keluarga Bapak Nizar ya? Iya, benar sekali, Nus. Oke, saya boleh izin duduk ya sebelumnya. Oke, makasih. Mungkin sebelumnya saya izin memperkenalkan diri dulu. Nama saya Merlia Metsa, mahasiswa keperawatan Universitas Indonesia yang akan melaksanakan pendidikan kesehatan pada keluarga Bapak dan juga Ibu. Nah, Ibu boleh panggil saya dengan nama Merli atau Merlia ya. Mungkin kita akan kenalan dulu aja kali ya. Iya, Nus. Mungkin bisa dimulai dari Bapak dulu, Pak. Ya. Nama Pak Perkenalkan, nama saya Abdul Nizar Fajari, biasa dipanggilnya Nizar. Oke, Bapak Nizar ya? Iya, benar. Oke, baik. Nama ibunya siapa, Bu? Ya, nama saya Yasmin Aziza, panggil Ya. aja Yasmin. Oh iya, Bu Yasmin ya? Panggilnya Bu Yasmin ya? Iya. Oke, ini anak-anaknya siapa namanya? Waca. Oh, Aca. Azahira. Oke, jadi apa nih keluhannya Bapak Ibu? Ini Nurs, suka batuk-batuk kok di rumah sama pilek. Oh, batuk pilek udah lama kah batuk? Udah agak lama. Oh, udah lama. Oh iya, udah batuk lama. Ya. Mungkin pendidikan kesehatan ini kita laksanakan mengenai batuk pilek aja kali ya? Ya, boleh. Ya, mungkin waktunya kurang lebih 30 menit ke depan ya. Oke, sebelumnya sudah apa saja nih yang sudah dilakukan terkait batuk pilek? Ini udah ngurangin makanan cikinya, udah dikasih minuman obat batuk, Mas. Ya, apa ada lagi? Baru itu aja? Iya. Oh iya, iya. Itu udah bagus sih ya Bu ya. Udah mengurangi apa tadi? Makanan cikian ya, dan juga dikasih obat batuk juga ya. Tapi belum ada pengurangan dari gejala-gejalanya kah? Kayak batuk yang belum berkurang gitu. Iya, batuknya belum berkurang, Mas. Oh, tetap masih ya. Oke. Mungkin saya akan meluruskan sedikit ya terkait penyakit batuk pilek. Saya akan memberikan sedikit pengetahuan tentang penyakit batuk pilek. Jadi penyakit batuk pilek ini penyakit yang disebabkan oleh virus ya. Nah, mungkin kalau misalkan mau tahu ya, nama virusnya tuh Human Rhinovirus atau HRV. Jadi nih si virus ini akan menginfeksi bagian saluran pernapasan atas kita ya. Bisa itu dari hidung ataupun dari tenggorokan. Nah, nanti kalau misalkan udah terinfeksi nih, kelihatan deh gejala-gejala lagi pada manusia. Udah ngalamin batuk ya, udah ngalamin pilek. Mungkin setelah itu juga ada gejala-gejala lain ya, kayak demam ya, tenggorokannya juga sakit, matanya jadi berair, bahkan nafsu makan sekecil pun jadi berkurang gitu. Itu kalau kayak gitu perlu dibawa ke dokter gak sih, Nus? Sebenarnya ya pada anak-anak itu sebenarnya dia udah punya imun ya atau daya tahan tubuh sendiri nih untuk melawan si virus ini ya, virus HRV tadi. Nah, tapi memang membutuhkan proses penyembuhan. Proses penyembuhan ini kurang lebih 4 sampai 7 hari. Jadi perlu ditunggu tuh. Namun apabila nih dalam proses penyembuhan ini nih si anak menunjukkan gejala-gejala lain nih, misalkan demamnya terlampau tinggi hingga 39 derajat, terus si anak nafasnya udah nggak normal ya, kayak sesak kah, atau nafasnya cepat banget gitu ya, terus dia juga udah lemes nih, katanya udah nggak mau ngapa-ngapain, nggak mau makan, itu sebaiknya dibawa saja ke dokter ya untuk diketahui lagi nih kondisi anak bagaimana lebih lanjutnya seperti itu. Jadi cara perawatan batuk di rumah gimana sih, Mas? Oh iya, cara perawatan batuk ya, kalau misalkan tadi nggak ada gejala-gejala tadi tuh, gejala-gejala itu dan bisa dilakukan perawatan di rumah, mungkin ibu dan bapaknya nih bisa nih ngejaga lingkungan rumah tetap bersih ya, dan juga permukaan-permukaannya. Kenapa? Karena ketika kita batuk ya, kita kan ngeluarin droplet. Nah, droplet ini bisa menempel nih pada permukaan-permukaan. Nah, itu jadinya satu keluarga si adiknya batuk pilek nanti menularkan kepada adiknya lagi gitu ya. Nah, selain itu dipastikan juga tadi kan si anak ini punya imun nih si anak. Nah, untuk membantu proses penyembuhannya dikasih nih makanan yang cukup, asupan nutrisi yang bagus dengan asupan cairan yang banyak. Cairan kadang nih kalau si anak sakit ya, dia cuma mau tiduran aja kan, maunya nggak mau makan, nggak mau minum, maunya tidur aja. Nah, nanti sampai lupa nih minum air putihnya. Nah, makanya harus dikasih terus nih, Dek, minum air putih yang banyak. Supaya apa? Supaya tidak dehidrasi. Lalu bapaknya mohon maaf merokok nggak? Enggak. Oh, tidak merokok. Alhamdulillah sih ya kalau nggak merokok. Namun kalau misalkan ada yang merokok ya di rumah, atau kalau itu tamu ya, atau kalau itu keluarga lain, itu harus dicegah. Kenapa? Karena misalkan nih lagi merokok ya di ruang tamu, di sofa ya,
lagi sofa, lagi merokok, terus zat-zat yang ada di rokok ini akan menempel ya, menempel pada permukaan itu. Nanti si anak setelah itu duduk nih di sofa tiduran, dia menghirup zat-zat rokok tersebut, akhirnya perokok pasif juga ya. Makanya harus dicegah nih anak, dihindari dulu dari asap-asap rokok seperti itu. Mungkin selain itu sih pastiin aja istirahatnya cukup. Oke. Gitu Bu, pastikan cukup gitu. Terus kalau cara mencegahnya nih dok, biar nggak apa nih, dia pilek mulu soalnya mau batuk, gimana ya cara cegahnya ya? Terus dia nggak batuk-batuk lagi gitu. Iya ya, karena kan batuk pilek ini rentan ya untuk ditularkan ya kepada orang lain, itu sangat rentan. Nah, untuk mencegahnya kita bisa menggunakan etika batuk. Sebelumnya ada yang tahu belum etika batuk? Enggak, Mas. Belum tahu ya? Nah, etika Belum. batuk. Nah, jadi ketika kita batuk juga ada etikanya, nggak cuma makan kita punya etika, tapi batuk juga ada etikanya. Nah, ini saya punya sedikit video tentang terkait etika batuk. Nih, bisa dilihat. Video menarik sekali deh. Nih, ntar ya. Tunggu. Nih. Videonya mungkin cuma 2 menit aja kok. Kita mulai ya. Oke. Kelihatan? Kadang. Nah, ini virus tadi ya, HIV. Yang akan menyebarkan penyakit ke semua orang. Terus sebarkan terus virus ini. Aku akan menginfeksi orang lain melalui mata, hidung, dan mulut mereka. Ketika kamu bersin, batuk Neneknya juga ikut ya, Pak. Kenapa itu? Lagi berdekatan dengan mereka. Aku juga akan menempel pada benda-benda di sekitarmu. Hei, kalau kamu lagi sakit batuk, alangkah baiknya tutup mulut dan hidungmu menggunakan masker supaya tidak menularkan ke orang Gunakan lain. masker ya. iya. Nah, setelah itu kita bisa juga menggunakan Saat batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan tisu atau tutup mulut menggunakan lengan bagian dalam saja. Nah, setelah itu, buang tisu atau masker bekasmu ke tempat sampah. buangnya ke tempat sampah ya, jangan taruh di meja. Kita. Jangan lupa juga cuci tangan menggunakan sabun di bawah Dan jangan lupa untuk cuci tangan ya, habis bersin. Ingat, lakukan juga social distancing dengan menjaga jarak 1 meter dengan orang lain. Yeay, sudah selesai videonya. Nah, gimana nih perasaannya setelah kita berbincang-bincang tadi? Apakah ada pertanyaan yang ingin ditanyakan lagi? Nggak ada sih Ners, paling setelah nonton video itu jadi tahu gitu. Iya, videonya menarik sekali, Mas. Oh iya, apakah sudah paham terkait materi-materi yang saya sudah sampaikan? Paham? Oke, baik. Apabila sudah paham nih, saya juga akan menguji kepahamannya dengan melakukan kuis ya, kuis Oke. lisan. Nah, kuis lisan ini mungkin nanti saya kasihkan pertanyaan lisan saja. Nanti ibu dan bapak atau adik juga boleh menjawab ya secara langsung ya. Oke. Kita mulai aja kali ya kuis lisannya. Cuma 2 pertanyaan mungkin. Dok, Iya. mau berobat ini? Oh iya, nanti Bu, setelah ini ya Bu. Setelah ini ya Bu. Oke, baik. Nanti kesulitannya yang pertama. Oke, kesulitannya yang pertama ini bagaimana cara pencegahan melakukan perawatan batuk dan pilek di rumah. Saya Ners. Oh iya boleh. Boleh Pak. Cara pencegahannya? Ya. Dengan cara jaga anak kita dari orang-orang yang merokok. Ya betul Ya. Pak. Habis itu jaga lingkungan supaya tetap bersih. Yang kedua. Iya. Dan yang terakhir yang saya ingat itu tadi apa ya?
Saya lupa yang ketiganya, yang kedua siapa? Iya, Yang apa? lupa. Mungkin ada yang ingat lagi? Asupan makanan yang bergizi. Iya betul Bu. Benar. Betul Bu. Bagus sekali. Gak apa, jangan malu Bu. Betul nih. Betul. Sama minumannya yang banyak, Mas. Iya betul, hebat nih bapak ibunya, Empat. adik-adik udah keren, udah tahu cara merawat adik-adik pas lagi batuk pilek. Nah, terus ada satu pertanyaan lagi. Bagaimana cara melakukan etika batuk yang baik dan benar? Tadi menggunakan Oh, menggunakan masker. iya, asal itu pertanyaan itu Ah, kalau batuk menggunakan tangan. iya baik, sudah benar. Nah, mungkin sudah baik banget nih Bapak dan Ibu ya sudah melakukan etika batuk, udah mengerti tentang penyakit batuk pilek ya kan. Pertanyaan yang dikasih juga udah dijawab dengan baik ya, sudah benar semua pertanyaannya. Mungkin ini udah di akhir dari pertemuan kita pada hari ini ya. Apakah ada pertanyaan lain Bapak Ibu? Cukup benar. Gitu aja. Cukup ya, oke. Mungkin nanti untuk minggu ke depan saya akan jadwalkan lagi ya pertemuan kita. Mungkin pada hari ini aja ya seperti ini ya, hari Minggu ya pukul 3 sore ya pukul 3 sore. Apakah bisa di minggu depan? Bisa. Bisa. Oke baik, saya jadwalkan ya untuk Oke. 3 sore. Oke baik, kalau misalkan seperti itu, ini ada merchandise, sedikit merchandise ya. Ini karena tadi sudah menjawab kuis dengan baik ya, sudah benar. Nah ini merchandise sangat berguna sekali untuk digunakan apalagi dalam mencegah batuk dan pilek. Ini ada masker dari The Boogie Woogie. Oke, siap. Ini. Ya, apakah ada yang ingin pertanyakan lagi Bu? Itu aja, Nes. Oke baik, kalau seperti itu saya tutup ya pertemuan pada hari ini. Bila ada kesalahan ataupun apapun itu saya mohon maaf ya. Saya permisi dulu Bu, Pak ya. Ya. Terima kasih Terima ya. kasih banyak, Nes. Terima kasih. Terima kasih adik. Sehat-sehat terus ya. Ya. Cepat sembuh. Oke.